No nii, tervist sõbrad! Täna on järjekordne ilus päev, esmaspäev. Kõigil tujud rõõmsad. Kes käib jalutamas lapsega, kes läheb tööle. Kes siin sõidab rattaga. Ma tahtsin rääkida tegelikult enda sünnipäevast, mis toimus laupäeval. Kahjuks me seda ei vlooginud, aga oli väga tore. Oli alguses vist ilus mingi 28 graadi ja praegu me siis tulime niisama jalutama. Lähme anname kassile süüa. Me nüüd siin joome kohvi ja mõtlesime, et natuke räägime, mis me oleme vahepeal teinud. Et Nora! Meil oli siis Andero sünnipäev koos sõpradega laupäeval. Täna on esmaspäev. Et me väga plaanisime, et me teeme suure vlogi sellest sünnipäevast. Aga kuna see sünnipäev algus tuli nii ruttu kätte, siis me ei jõudnud üldse ei seda kaamerat kätte võtta ega midagi filmida. Ja kuna Nooraga oli ka nii palju tegemist, siis oligi kaks varianti, et üks hoiab last või tegeleb külalistega, et ei olnud ka aeg eriti mõelda selle vlogimise peale. Aga mis teha, vähemalt saime põhipäeva vlogitud, ehk siis Andero sünnipäeva 7. augusti, mis oli kõige tähtsam, mida meenutada. Et jah, on sul midagi lisada? Ei, ma võtan nii palju, et täh külalistele, kes tulid. Oli tore õhtu. Üle pikka aja sai näha siis võibolla siis selliseid sõpru, kellega ei ole väga ammu enam sõna vahetanud. Aga just sellised üritused ongi need, mis toovad taas inimesed kokku ja saab nagu rääkida. Ai, läksid kiisule järgi. Jaa, kiisu. Ma nüüd sõidan korraks Rocca Maresse ja lähen toon omal postkontorist ühe pakki ära. Ma loodan, et see kaamera püsib seal. Noore panin kodus magama. Ander on nii kaua siis kodus. Ta peab ka varsti minema kohtumistele, nii et ma peangi suht ruttu tegema. Aga jah. Räägime hiljem. Nii, ma olen nüüd tagasi Rocca Marest. Noora vahepeal on ka üles ärganud. Tiimi. See on ta põhiline nägu, mis ta teeb. Jah, see teeb niimoodi. Ja ma just parasjagu söön siin oma eilset risotto ülejääki. Aga ma ütseb on. Mul anti tund aega, et Rocca Marest kiiresti oma asjad ära teha, sest et on ära pidi ruttu minema. Keskliinda. Ei jõua endale isegi sellistel päevadel enam meiki teha. Totaalselt teised prioriteedid on. Me siin Nooraga naudime uus ilma. Noorale meeldib siin uus päterdada. Ander on endiselt kohtumistel. Ja me oleme kahekesi. Noora, mis sa said? Mis need on? Noora, mis need on? Kas need on kivid või? Ja need käivad sinna.
Jaa. No nii, kes jõudis koju? Issi! Kes jõudis koju? Noora just karkas. Just õigeks ajaks. Jaa. No kuidas läks? Väga hästi. Tehingud tehtud, rahad kodus. Läbirääkimised väga konstruktiivsed, rääksime väga paljudest asjadest. Ja noh, ütleme, et keda ei huvitaks rahale. Pätsel oli.